Today, of course, we celebrate in spirit those that would have liked to be here today, but were not able to make the trip. Pensamos en aquellos que finalmente no pudieron venir hoy. Pensamos en Gerardo, en Danu, en Mafer, en Luifer, en Andrea. Pero sabemos que les vamos a guardar un trozo de pastel para que disfruten, no, sin pastel. Diremos que no quedó nada, para que disfruten las fotos y los vídeos de la ceremonia. To all these people that couldn't be here today, we're gonna, after, perhaps we're gonna keep a piece of cake, but for all of them, we have to split it for when they see the photos and the videos of the ceremony. Lógicamente, en un día como hoy, echamos de menos a aquellas personas que ya no nos acompañan, pero que sabemos que ahí donde estén, ahora están orgullosos, emocionados, contentos de ver a ambos con el resto de familiares y amigos aquí presentes. Pensamos muy especialmente en Ángela, pero como digo, de alguna manera hoy nos acompaña en nuestros corazones y seguro que ahora mismo está disfrutando de la ceremonia tanto como nosotros. Today, of course, we remember the ones who are no longer with us, but we know that wherever they are proud, happy to see them both with all their friends and family in this happy occasion. We know that somehow they are here with us in our hearts, and they are seated enjoying the ceremony with us. We are thinking about, very especially about Josephine, but as I was saying, I'm sure now she's very proud and happy for her daughter. Los novios quieren agradecer también la asistencia a todas las personas que estáis hoy presentes para ser testigos de este enlace. José and Claire would like to thank all the people, witnesses and friends that have came especially for this event. I think we have people coming from Ireland. Where are you? Okay, no more beer for Ireland, please. From the States, very motivated as always. Welcome. I'm even from Turkey. We love you anyway. Jose and Claire, in the days ahead of you, perhaps there will be some times of difficulty and conflict. When you find yourselves in these situations, I ask you to reflect on this Marriott advice. Let your love be stronger than your anger. Learn the wisdom of compromise, for it is better to bend than to break. Look for the best in your beloved, rather than the worst. Confide in your partner and ask for help when you need it. Remember that true friendship is the basis for any lasting relationship. Give your spouse the same courtesies and kindness you bestow on your friends. But most important, say I love you every day. Today is a big day because today you want to share with your family and friends that you have decided to stay. To stay right beside the person you love most. From all the people you have met, all the chances you have had, you have made a choice. You chose each other. You have learned to work together to love as much as you can and to focus on giving and freely accepting love. Voy a seguir un minutito de nada con la parte divertida que sé que os entusiasma. El artículo 16 de la Declaración Universal de los Derechos Humanos dice, punto 1, a partir de la núbil, el hombre y la mujer, sin ninguna restricción por razón de raza, nacionalidad o religión, tienen derecho a casarse y a fundar una familia. Los dos tienen derechos iguales en el matrimonio y en el momento de su disolución. Punto 2. El matrimonio además puede realizarse con el consentimiento libre y pleno de los futuros esposos. Y punto 3. La familia es el elemento natural y fundamental de la sociedad y por lo tanto tiene derecho a la protección de la sociedad y del Estado. Y dicho esto, ¿qué puedo contaros realmente de José y Claire que no sepáis? Bien poca cosa. Todos les conocéis mucho mejor que yo. What can I tell you about them? I mean, you all know them just much better than me. Do you remember how they met in July 2014? It was the wedding of Vanessa and Luis. They are here. Pueden dar fe. Claire was the photographer for this wedding, and she was chatting with Jose and asked, "Do you have WhatsApp?" And he said, "Yes." And 6 months later, they moved in with their baby. Well, it was a cat. Mr. Bo, and they have since then adopted another child, sorry, a cat, called Evie.
Se conocieron en la boda de Vanessa y Luis aquí presentes en julio de 2014. Claire fue la fotógrafa de esa boda y discretamente se acercó a José. Le preguntó si tenía WhatsApp, le dijo que sí. Y a partir de ahí, 6 meses después, se fueron a vivir juntos con su gato, el señor Bo, y otro gato que han adoptado ahora se llama Ivy. Recuerdan también como en junio de 2019 José le propuso matrimonio a Claire. Era la noche de San Juan en Marbella. Y reconocen que su historia de amor es muy peculiar. La mayor parte del tiempo que pasan juntos se compone de risas y cuando se ven, se sonríen, están siempre enamorados, tienen mariposas en el estómago. It was June 2019. José then proposed to Claire on the night of San Juan in Marbella, and they say the love story is very unique. Majority of their time spent together is made up of laughter, especially when they look at each other, and they have a lot of butterflies. They also have many memorable trips, in Las Vegas, in Portugal, in Greece, and their most funny memorable place in County Clare, the Burren. Recuerdan muchos viajes en Las Vegas, en Portugal, en Grecia, y un lugar que tiene un espacio especial para ellos en el corazón, en el condado de Clare, en el Burren. I'm gonna say, in José's words, how did they know they were the right person to each other? José said, the moment it was in a summer day, 8 years ago, Claire was driving and the sun was shining, hitting her face, and the song Riptide was playing on the radio. Now, in Claire's words, I knew the same summer, I kept falling in love every day until I got certain that he was the one. And then she went to his house and he made her pasta. It was at this moment that she knew she was going to get married with him. Be careful if José does pasta to you. It was good, I promise. ¿Cómo supieron que eran el uno para el otro? En palabras de José, en el momento que un día de verano conducía Claire y el sol brillaba en su rostro y sonaba en la radio la canción Riptide. Y Claire dice que fue el mismo verano, poco a poco se fue enamorando de José, hasta que llegó un día que quedó en su casa, José le cocinó pasta y a partir de ese momento dijo que era para siempre. No sé dónde sacó la receta de la pasta José, pero ir con cuidado que si os la hace, os casáis. Recuerdan también como el primer día que dijeron te quiero fue el 26 de septiembre de 2014. September 26, 2014, they remember both that was the first day they say, I love you. And when I asked them the most romantic gesture the other one has made to each other, José said that Claire drove him to Belfast as a surprise and showed up outside the concert hall to see his favorite band playing. And Claire says that they were on their first year anniversary and José surprised her with a gift that was led by sticky notes and roses all over the apartment, saying, I want to marry you. One day. One day. That is what men we always say, one day, The Spanish man. Les preguntaba qué era la parte más romántica que habían tenido el uno del otro y me comentaba José que fue cuando Claire le llevó a Belfast como sorpresa y apareció fuera de la sala de conciertos para ver tocar a su banda favorita. Y a Claire, en su primer aniversario, José le sorprendió con un montaje que estaba encabezado por notas adhesivas y rosas por todo el apartamento, hasta un mensaje que ponía, me casaré contigo, algún día. Recuerdan con especial cariño también el día que se comprometieron y el día después, que fueron días muy hermosos para ambos, hasta el día de hoy, lógicamente. They remember how they got engaged and the day after they got engaged. They were a very special day for them, until today, of course. And also about something quirky or unique about the relationship. They say they are very open and honest with each other, and this is what the relationship is about. Algo peculiar o único acerca de su relación, dicen que son muy abiertos y honestos el uno con el otro, y que eso lo convierte en una relación única. ¿Y quién sería el primero que pide perdón? Dice Claire que posiblemente ella, porque José tiene razón, o eso cree. So I was asking, who is the one who is always apologizing first?
And Claire says, it's me, because Jose is always right. At least he thinks he's right. Lo importante es que reconocen que el amor que profesa el uno por el otro es único, incluso inexplicable. Se aceptan tal y como son, con las virtudes y también con los defectos, porque como si no habrían dado este paso, no solo se han manifestado amor y comprensión en su relación, sino que han querido compartirlo hoy con todos los presentes. Y no es fácil. En el colegio a todos nos enseñan historia, geografía, matemáticas, filosofía en mi época. Nadie nos enseña a compartir, convivir, amar. Eso lo habéis hecho vosotros solos. Ya tenéis matrícula de honor. Yo lo que os quería pedir es que uno de esos días, por las razones que sea, como decía antes, la relación esté un pelín más tensa en casa, recordéis este día mágico en Cambrils, en Parc Samà, donde rodeados de familiares y amigos, os voy a pedir que les miréis bien, que han venido todos por vosotros, menos los del fondo que han venido por la barra libre, donde rodeados de familiares y amigos no hubo hipocresía, no hubo falsedad, dejasteis aflorar vuestros sentimientos de todo corazón. En ese momento encantador el tiempo se detuvo y dos corazones se convirtieron en uno. Jose and Claire made you pledge to each other to be loving friends and partners in marriage, to talk and to listen, to trust and appreciate one another, to respect and cherish each other's uniqueness, and to support, comfort, and strengthen each other's lives, joys, and sorrows. May you promise to share hope, thoughts, and dreams as you build your life together. May your life be ever entertaining, your love keeping you together. May you build a home that is compassionate to all, full of respect and honor for others and each other. May the sun bring you energy by day. May the moon restore you by night. May the rain wash away your worries. And may you live the days of your life in peace, love, and happiness. Y ahora dejaré paso al trío Amore. Lo haré en español. Sorry for the people who don't speak Spanish, but there will be two in Spanish and two in English probably, ¿no? So, empezaré en español. Lo voy a leer del móvil porque no he podido memorizar todo. José Dani, me pediste 2 minutos, pero te olvidaste que siempre me gusta añadir contexto histórico. Así que, paciencia, porque allá vamos, ¿vale? El primer recuerdo que tengo tuyo es siendo aún más bajito que ahora. Te recuerdo perfectamente, con 12 o 13 años, dando un discurso en catalán a los 6 meses de venir de Venezuela, en el día de San Jordi. Supongo que allí terminó tu carrera política, porque no te he visto nunca más dar otro speech delante de gente. Pero esta escena dejó el primer recuerdo en mi retina. Y pensaba, jolines, si en 6 meses hablas así en catalán, debe ser súper inteligente. Después te conocí y me di cuenta que no era para tanto. Y para colmo, el catalán ahora casi se te ha olvidado. Cuando empezamos a tener relación fue en primero de bachillerato. Bastante habías cambiado. Ese niño creció y se convirtió en un adolescente de pelo largo, muchos piercings, pulseras con pinchos, botas con pinchos y ropa oscura. De verdad, era curioso de verlo. Incluso, algún día se sentía un poquito más creativo y se hacía una raya oscura en el ojo. ¿Cuántas veces te habré escuchado decir que no soy gótico, joder, que soy metalero? Ya que la mayoría de la gente no sabe diferenciar y cómo te molestaba. Esos 2 años de bachillerato los recuerdo con especial cariño. Disfrutábamos mucho en las clases, especialmente en psicología, algo que cambiaría nuestro futuro y sobre todo en literatura. Al menos yo. Me gustaba ver cómo te enfadabas, porque sin leerme los libros, y gracias a mi verborrea, sacaba mejor nota que tú. Siempre hemos tenido una rivalidad sana en los estudios. Recuerdo haber apostado una cena a ver quién sacaba mejor nota en selectividad. Bastante nos reímos cuando sacamos exactamente la misma nota, 7,17. Estuve a punto de pedir la reclamación para saldar el empate, pero al final nos fuimos a cenar igualmente y cada uno pagó lo suyo. Creo que fuimos al chino feliz. Otra de las cosas que recuerdo, antes de entrar en la etapa universitaria, son las incontables tardes y noches en tu casa en Encants. No solo yo, sino muchos de los que estamos aquí las hemos disfrutado. Las puertas estaban siempre abiertas para todo, a lo que hay que agradecer y dar las gracias a mamá. Y, con 2 hermanos más en casa, además de Gato, Vasco y Buit, siempre éramos suficientes para jugar una partida a la Play y perder. A los Manzanilla no les ganaba nadie, excepto al FIFA, que nunca lo has acabado de dominar. Aunque se te daba mejor que el fútbol en la vida real. ¿Sabíais que de pequeño lo apuntaron a fútbol, pero él pasaba de la pelota y prefería jugar con la arena? Recuerdo también varios cumpleaños en tu casa, donde la canción del cumpleaños feliz duraba más que en ningún sitio.
Y un famoso pícale la torta que aún nos hace reír, o al menos a mí. Tras un tiempo pensando qué estudiar o qué no, yo estaba entre publicidad y tú con traducción. Gracias a Dios que te libré de ello, porque ese trabajo lo están haciendo robots a día de hoy. Decidimos hacer los dos psicología, porque se nos daba bien escuchar, imagino. Allí empezó una etapa de algo más de 4 años, en la que te cortaste el pelo, dejaste el negro perpetuo y empezaste a llevar unas Bambas Vans que tenía yo por casa para dejar para siempre las botas de pinchos. En la universidad disfrutamos mucho, más que de las clases, de la gente, del buen ambiente, del campus y sobre todo de ir muchas veces a clase por la tarde, lo que nos permitió exprimir al máximo la noche de Barcelona. Apolo, sobre todo los martes, porque era gratis. Me viene a la cabeza algún sustillo fuera de Apolo con gente de lo ajeno, Razmataz los miércoles y muchísimas más noches, sobre todo en Marina, en las que, entre aguas de Valencia, fuimos los mejores, como dice la canción. La universidad nos permitió conocer a gente que se ha unido al círculo de amistad más cercano, como Víctor, aquí presente, el único que ha dormido en todos los pisos de Dublín donde ha vivido José. Pero sobre todo nos permitió crecer y prepararnos para la vida, que no para ser psicólogos. Pero después de acabar la carrera, poco después de acabar la carrera, tú estabas trabajando en la Disney, de sombrerero loco. Y hablábamos de ir a vivir a Dublín, porque en España la cosa pintaba difícil. Yo iba a ir contigo, pero al final me aceptaron en el máster de Recursos Humanos y opté por ese camino, que al final me permitió seguir en España y por ello conocer al amor de mi vida, que también está aquí presente. Al poco, te fuiste con Aleix a Dublín. Aleix hizo unos pocos ejercicios del workbook y te dejó allí, a la aventura, para que dejaras la juventud atrás y te hicieras un hombre. Y con muchísimo esfuerzo, y sé que los primeros meses no fueron nada fáciles, lo has conseguido. Y gran parte de que lo hayas hecho es gracias a Claire. En ella has encontrado un complemento genial a quien tú eres. Alguien con quien reír a todas horas, alguien que te saca del presente y te hace mirar al futuro, alguien que puede chillarte sin que te enfades y, sobre todo, alguien que al fin y al cabo hace de ti una mejor persona. Me costó mucho que te fueras, porque para mí siempre has sido como un hermano. Y te echo muchas veces de menos, pero me alegro que lo hicieras y encontraras allí tu felicidad. Aunque muchos de nosotros te esperamos aquí algún día de vuelta con Claire. Y para acabar, solo os quiero desear que la vida os lleve a donde queráis, que seáis muy felices y podamos todos disfrutar de esa felicidad. Felicidades. This is a reading by Robert Fulghum. It's called Union. Okay, sorry, I have to catch my breath. I was really caught off guard there. It's fine, everything's fine. All right, you have known each other from the first glance of acquaintance to this point of commitment. At some point, you decide to marry. From that moment of yes to this moment of yes. Indeed, you have been making promises and agreements in an informal way. Damn it, why is that happening? All these conversations that were held riding in a car or over a meal or during long walks, all those sentences that began with, when we're married, and continue with, I will, and you will, and we will. Those late night talks that included someday and somehow and maybe, and all those promises that are unspoken matters of the heart. All those common things and more are the real process of a wedding. The symbolic vows that you're about to make are a way of saying to one another, you know, all these things we've promised and hoped and dreamed, well, I meant all of it, every word. Look at one another and remember this moment in time. Before this moment, you have been many things to one another. Acquaintance, friend, companion, lover, dancing partner, and even teacher, for you have learned much from one another in these last few years. Now you shall say a few words that take you across the threshold of life, and things will never quite be the same between you. For after these vows, you shall say to the world, this is my husband, and this is my wife. Congratulations, guys. Bueno, primero de todo me presento, soy Carlos, o Vascu, como me conoce la gran mayoría de gente de aquí, y soy amigo del novio. Conocí a José cuando teníamos 12 años, cuando su mami se vino de Venezuela con sus 3 hijos a Barcelona, y a él le tocó estar en mi clase. A los pocos días nos hicimos inseparables.
Recuerdo que una de las primeras veces que quedamos fuera del colegio, cuando lo vi, me asusté un poco, porque me encontré a un adolescente con pulseras, collar de pinchos, unas botas enormes que no sabría cómo describirlas, una especie de gabardina negra y anillos con calaveras y símbolos no muy religiosos. Al preguntarle por qué iba así vestido, me dijo, es que soy gótico. Y yo le pregunté, ¿como las iglesias? Y me dijo, no, no es lo mismo. Y digo, vale. Al comentárselo a mis padres, me dijeron que dejara de ver a ese chico, a ver si me iba a captar para una secta. La prohibición duró muy poco, ya que a la que le conocieron y vieron el tipo de persona que era, amable, buen amigo y que se preocupaba muchísimo por su familia, incluso con el tiempo llegó a llamar papa a mi padre y él le respondía con un dime, hijo. También puedo decir que me he sentido desde el primer momento muy acogido por toda su familia, que es maravillosa, su madre, sus hermanos, sus abuelos y sus tíos, de los cuales he aprendido muchas costumbres, comidas y vocabulario de Venezuela. Hemos vivido muchas cosas, veranos, viajes y sobre todo mucha fiesta. En fin, se podría decir que hemos crecido juntos. Por todo lo antes dicho, el día que me dijo que se iba a buscar trabajo a Irlanda, a mí se me partió el alma, porque sabía que tal y como era él, trabajador, constante y con idiomas, iba a triunfar y no iba a volver. Y vaya si triunfó, que la siguiente vez que volvió a España nos presentó a su chica Claire, una mujer muy guapa, alegre, extrovertida y lo más importante, se notaba que estaba muy enamorada de José, y eso me hizo muy feliz. Y ahora, años después, aquí estamos, casi todos vuestros seres queridos, disfrutando junto a vosotros del día de vuestro matrimonio. No sé si será el día más importante de vuestras vidas, ya que os queda un largo camino por recorrer juntos, y habrán muchos momentos de amor y alegría, pero estoy seguro que será uno de los días más recordados, y el cual contaréis a vuestros hijos, los cuales siempre tendrán para lo que necesiten a su Tito Bascu. ¡Viva los novios! Hello, how are you? Good, yeah. Hola, ¿cómo está? Yeah. The instances in which I met Claire and Jose are all a bit fuzzy, as they took place somewhere in the mid-2010s, a time I intentionally tried to black out as I was going through a weird Russell Brand phase. Claire, however, was in her Hayley Williams, Taylor Momsen phase, both of us with highly flammable, outrageous hair and nut-crushing skinny jeans. It could only mean one thing. We became good friends. I quickly found that Claire was kind, loving, caring, tenacious, always laughing, and as mad as anything. We became very good friends. It was another weekend in our 20s. All of us were meeting at Miles's house, something we did on a traditional basis. Clara told us she had met someone, a foreign someone. The girls near swooned at the very mention of his name, Jose. You see, to Irish girls, this sounds like an expensive designer fragrance or a Ferrari. No more fiacres, Fions, or Finbars from GA training. No, they wanted Jose's, Javier's, and Julio's. You know, something that sounds like it could be a chipper. The guys, of course, kicked into Big Brother mode. Let's give him a hard time. If he breaks her heart, I'll break her legs, that sort of thing. And instantly, when they came in, we were disarmed. He was an instant brother. We loved him right away. Sharp, bright, funny, and with a kindness equal to Claire's. A psychology major too. No better match for our mad as a brush Claire. He might even get a case study out of it. I became a close friend of them both, a third wheel, although I never was made to feel that way. Often trusted to mind their cat Beau, they'd come to just about every gig I play and supported me in everything I've done. I recall a time when they invited me to go glamping with them. We cooked over fire, drank every day. Occasionally we would take walks, but would soon again find ourselves under the stars fireside. It was one of these enchanting evenings where Claire, Jose, and another couple were on the topic of love and what it meant to them. At the time, I was the only single one of the friend group. Scratch that, I am still the only single one of the friend group. And they asked me my opinion, which, if you know anything about me, can be very dangerous. I can be cynical at times, skeptical of most things, often sarcastic, cold, some might say, but I'm not without magic in my life. I'll say now what I said then, something Jose deemed embarrassing and cringy, but beautiful at the time. Well, mate, you're gonna have to bear it one more time, as I'm not capable of embarrassment. If I was, I wouldn't have come to your wedding dressed as the bad guy from Indiana Jones. So here we go. Chemically speaking, love is nothing more than the brain reacting positively to stimuli, just spikes of dopamine and serotonin to keep you hooked on something.
We see similar spikes in the brain when you enjoy a really good piece of cheese. However, while I don't believe in much, what I do believe in is people. Just look at us go, strolling on little specks of green, spinning around on a pale blue pill through the vast, expanding, cold, dark emptiness of space. Thoughts like that can make you feel very lonely. And the cure for loneliness, of course, is love. There are, of course, different types of love. Love for your friends, your parents, your family, love for a really good piece of cheese. But there's nothing quite like that extra special love, to be that unfathomably lucky to have found someone in a bar, at a gig, through a friend, at work, at a wedding, who can make you laugh, against an immeasurable amount of odds, to find someone who, when they ask, "How are you? Como está?" or "Conoce tu?" or whatever, that this person dedicates themselves to making sure your answer isn't anything less than what you actually deserve. It's taken me a long time to say this, but I told you so. And it's been wonderful seeing you grow together and build together. I can't wait to see what you do, what adventures you have in the future. I have nothing more to say other than thanks, gracias, and slana walia. Thanks for listening. Esta canción no es típica de una boda. No la conocía ni el novio, pero yo sí. Y refleja muy bien porque ellos están hoy aquí. Entonces vamos a ver. Le di la traducción a José para que la entienda Claire y sepa por qué esta canción va hoy aquí. Un día de mañanita salí a recorrer la hacienda y me encontré con mi prienda que se encontraba solita. Le dije al punto: mijita, no sabe cuánto la quiero. Yo soy un guaso sincero que su amor le solicita y espero que usted permita que sea su amor primero. Ende que te vi, que te quiero, ende que te vi, que te adoro. ¿Quién te quiere a ti? Mi lucero. ¿Quién te quiere a ti? Mi tesoro. Corre que te tengo que querer. Corre que te tengo que adorar. Corre que te tengo que querer, aunque tu mamá no me pueda ver. No tengo mucho dinero pa' comenzar el ranchito, pero le juro y repito que soy un chamo sincero. En sí yo vi pingovero y salgo a buscar fortuna, y antes que me cuenten una, me recorro el mundo entero, y para eso tan solo espero el sí de su boca y juna. Ende que te vi, que te quiero, ende que te vi, que te adoro. ¿Quién te quiere a ti? Mi lucero. ¿Quién te quiere a ti? Mi tesoro. Corre que te tengo que querer. Corre que te tengo que adorar. Corre que te tengo que querer, aunque tu mamá no me pueda ver. Okay, I'm gonna try to keep it short. Obviously, the things that I would want to say to you is just, all the trees from here combined, and it wouldn't even be enough. But I managed to put it all together into 2 little pieces of paper. These are the 2 second ones, because the first 2, they were dirty, and I said, no, I'm gonna pass it on to clean, and apparently this is the clean version, so happy days. So here we are, Claire, 8 years later, after you asking if I had WhatsApp, and I say, yeah, it's a great app. Trust me, if I could go back, I would not be that stupid. I would have said, yes, but I like Instagram better. Our relationship has been like trays of gunpowder with a constant spark following tons of explosions.
and fireworks saved only for this day that will continue up until all the days to come. No way. We have been through so many things during our trial version, and so it's only fair that I disclose exactly what you will be entitled to after this arrangement. First of all, I promise to always smile when I see your face first thing in the morning, and I really want to say thank you for that. I promise to do absolutely everything together, no matter how weird it is. And yes, I would also feel like sometimes I want to crawl inside your body too. Take a break for coffee. No, that's only for me, reference. I promise not to lose my patience, explaining why I cannot pause online games. And yes, I also promise to keep playing PC games. I know how much you love them. As the first time we met, you said that you were a gamer, and your favorite games were Rayman and Sims. Gamer. Big gamer. I promise to listen to all the gossip from Instagram and TikTok, and even watch Love Island every now and then. You know? But please remember that it is not in the contract to remember none of those names at all, except maybe Davide and Ekinsu and them. I promise to give you my whiskey, anything you want, but do please keep in mind that Redbreast will require special clearance still. I promise to show you all new weird music I find, no matter how weird they are, from throat-singing Mongolian tribes to Indian religion songs, and Venezuelan rap even. So I also thank you for that, for putting up with all of that music. I promise to follow you to every adventure, holding your hand, even if it is from the office to the balcony, just when you want to show me what the cats are doing. No, and I get your hand. Yeah. This one is one of the toughest things to say as well. It's very difficult, but I also promise to give you my last bites every time we're having your favorite food, which I have always been doing, but I'll keep it like that still. I also promise to argue with you. Just know that I will happen to be right. That's just a Manzanilla thing. It just happens that way. I happen to be right. Last but not least, I promise to love you forever. This is something we put effort on by learning from each other and by having patience constantly. Special disclosure, I will keep chewing my food like a normal person, no matter how much you hate the sounds. But don't worry, eventually my teeth will fall out. Just be patient with me and grow all together. I love you with all my heart, Claire, and I cannot thank you enough for being the person with your perks and flaws. You make me smile every single day and make my life so much happier by your side. Just like I said on our first Valentine card, P.S. thank you. And one last message. This is just to represent part of your nation and your culture and your language. So I'm gonna give it a go. This is in Irish, in Gaeilge. An bhfuil ciadán dul go dtí an le Harris, Coco Milish, Gormachagod. That basically means, can I go to the toilet, miss? Cake, and thank you. That's all you need for Ireland. But I love you, baby, forever. Oh, baby, I can't kiss you. Jose Daniel Manzanilla Aragon, or as I like to say, Jose Daniel Manzanilla Aragon. It's a private joke, you wouldn't get it. I've been waiting my whole life for you, literally. We met through a chance. From the night that we met, I knew you were special. I know you don't think the same thing, but I do. I've been married to you in my heart long before today. You and everybody knows that. I look at you every day and smile and thank the universe for making me the luckiest girl in the universe. I feel what we have is very unique and special, and not a lot of people have it. Sorry. I don't just love you, I love the way you love me. Together in life, we will share our home, our life,
our commitments, our loving family, and our cats, Bo and Evie. We have built an unbreakable partnership in which we will continue to love and learn and grow with each other. Because you'll have to grow with me because I'm a bit mad. Which we will do a great job of doing. Oh, you are my biggest fan. You've always supported me. And you've always been there for me. No matter what, like, you're my number one, everything you... I can't. I just love you so much. Like, this doesn't even... Like, what is this? It's just a piece of paper. It used to be a tree. I vow to be kind, and I promise I'll try to clean the dishes more. I vow to continue to be truthful, as I know that's our number one attribute in our relationship, and I vow to never break that. I'll always tell you every single detail, even if it hurts, but hopefully it won't. I vow to love you and make you laugh every single day. I initiated the first kiss on July 30th in 2014, waiting for my bus at 10:45. I was on the way to a party and I wanted to stay longer because I wanted to keep kissing you longer, but I had to get the bus. So I'll keep initiating those kisses for the rest of my life, whether they're on your cheek or on your mouth or on your nose or yeah. I promise to choose you every day when it's easy and when it's hard. Eres mi alma gemela, mi amigo, mi todo. No puedo esperar para pasar el resto de mi vida contigo. I love you, Jose, and I can't wait to kiss you. Can we kiss now? Pediré ahora, por favor, a Rubén que se prepare con los anillos. Ponte en pie, pero no es tan fácil como piensas. Son tus 15 segundos de gloria. Te voy a pedir que entres de todo el pasillo. Sí, es una sorpresa. Antes de nada, un fuerte aplauso para Rubén. Está disponible para todo tipo de eventos. José, I'm going to ask you please to repeat after me. I, José, give you Claire. I, Jose, give you Claire This ring as a symbol this ring as a symbol of my eternal love of and my- commitment. of my eternal love and commitment. And now, really slowly, put the ring on her finger. I, Claire, give you Jose. This ring as a symbol This ring as a symbol of my eternal love and commitment. of my eternal love and commitment. Now put the ring on his finger. Get that on you. Jose, last time, repeat after me. I, Jose, I, Jose, take you, Claire, take you, Claire, to be my wife. to be my wife. I promise to be true to you, I promise to be true to you in good times and in bad, in good times and in bad times, in sickness and in health. in sickness and in health. Now, Claire, please repeat after me. I, Claire, take you, Jose, I, Claire, take you Jose to be my husband.
to be my husband. I promise to be true to you I promise to be true to you in good times and in bad, in good times and in bad, in sickness and in health. in sickness and in health. Los anillos son la representación de la eternidad. No tienen ni principio ni final y por lo tanto representan el amor eterno que os daréis a partir de ese momento y para siempre jamás. José and Claire are now beginning their married life together. We hope that they may have loving assistance from their family, the constant support of friends, and a long life with good health and everlasting love. As you have consented together to be bound to one another in marriage, you have made a special promise to each other that is symbolized by the joining of hands, taking of vows, and by the giving and receiving of the rings. I cannot pronounce you husband and wife. You may kiss the wife. I was scared of dentists and the dark. I was scared of